Ginn. An an der Conférence des Présidents ass du gëschten Owend decidéiert ginn, éischtens, datt déi ganz Regierung soll dës Nott respektiv den Avis kréien, zweetens, wann d'Regierung e soll ganz kréien, dann ass et kloer, datt och all Deputéierten e soll kréien. Dat ass och decidéiert ginn. An dunn ass ewer virun allem op Drock vun deene Gringe géint eis Meenung, well mer waren dofir, datt soll Transparenz Spillen hei, ass decidéiert ginn, datt den Avis misst strictement confidentiel bleiwen, bis nächst Woch, wann d'Réunion jointe wär vun der Comexbu a vum Environnement. Ech muss awer soen, wann ech dann de Moien um Radio eng Persoun héieren, déi weder Deputéierten ass, nach Member vun der Regierung, déi seet, ech hu gëschter déi Avisen nach eng Kéier gelies, nach eng Kéier gelies, Mee da ka mir nach just de Kënn erofklappen. Da soen ech mir, si mir d'Idioten hei, déi sech un alles halen, an aner Leit, déi kënnen alles fräi liesen an da kënne se op de Radio goen an driwwer schwätzen. An da kann ech nëmme feststellen, datt déi Gring sech nit un dat halen, wat si u sech vun deenen anere gëschter gefuerdert hunn. An dat ass an eisen Aen nit ze akzeptéieren. An do giff ech mer och u sech eng Kéier kloer Wierder vum Här President wënschen. Ganz gutt. An am Sënn vun der Transparenz fördere mer op, datt den Avis juridique, déi Nott u sech soll direkt soll fir jiddweree public ginn. Ech soen lech Merci. Wuel wëssend, dass den Här Miriseovic e Mataarbechter ass vun eiser Fraktioun an den Avis kannt huet, doduerch dass en den Avis gekuckt huet, fir eis Memberen, fir eis Memberen op zesummen op d'Kommissioun ze preparéieren. An ech géing emol mengen, dass Fraktiounsmataarbechter, déi, dach, Fraktiounsmataarbechter Wien extra kréien och. geschriwwe kritt, mir däerfen en net viruginn. Wann Der mengt, Dir kënnt dësen Avis benotzen, fir nees eng Hetzjuegd géint d'Madame Dieschbourg ze lancéieren, da beweegt Der Iech op geféierlechem Äis. Dat, wat d'Madame Lorsché, wat d'Madame Lorsché gesot huet, ass faktuell falsch. Dat ass faktuell falsch. De Freideg ass en Dokument un d'Membere vun der Comexbu gaangen. An do waren déi zwee Avisen dran, deen Avis vun der Cellule scientifique vun der Chamber an den Avis vun dem Maître Steichen. Dat ass dat Dokument hei. An op deem Dokument, wat effektiv mat engem Code vun dem Service vun der Chamber un déi 15 Deputéierte weidergeschéckt gouf, do steet drop, L'usage du présent document est strictement réservé aux députés. Il ne doit pas être diffusé. Also heescht dat fir mech ganz kloer, dass jiddwer ee vun deene 15 Deputéierten aus der Comexbu, dass dat fir deen eenzegen Deputéierte war an dass se net däerf diffuséiert ginn. Also hat den Här Sehovic, och wann e Co-President a Mataarbechter vun der Fraktioun vun déi gréng ass, hat deen net Recht op dat Dokument. Punkt. Dat, wat Der hei behaapt hutt, dat ass faktuell falsch. An ech kann och net akzeptéieren, Madame Lorsché, dass, wann Der Widdersprach kritt, dass dann ëmmer déi Matleedstour do kënnt. Wësst Der, dat hate mer an der Affär vum Gaardenhaischen-Traversini. Wann näischt méi gaangen ass faktuell, da war et ëmmer, Oh, do gëtt déi aarm Ministesch do geholl. Da gëtt, war et dat selwecht, war et bei der Moulin de Dieschbourg, war hogenau dat selwecht. An dat selwecht kënnt bei der Superdreckskëscht. An et geet hei, dat hei ass een Aspekt, dass ee misst e Gesetz maachen. Mee Dir wësst ganz genee, dass et hei ëm vill aner Saache geet, well et ass fir d'Leit dobaussen a fir d'Deputéierten, an dat ass dat Grondrecht vun engem Deputéierten, besonnesch vun der Oppositioun, dass et net ka sinn, dass hei 97 Milliounen Euro, 97 Milliounen Euro, dat ass bal de Präis vun engem Lycée, dass deen un eng Gesellschaft, un eng asbl verdeelt gëtt. An enger Summervakanz gëtt dee Marché ausgeschriwwen. E gëtt esou ausgeschriwwen, dass da muss nach eng Akademie mat drageholl ginn, dass net eenzel Servicer ausgeschriwwen ginn. An an där Akademie, wësst Der, ween do agestallt ass? Dem Direkter vun der Ëmweltverwaltung säi Jong, wou de Chef vun där Gesellschaft, déi den Optrag kritt, wou dat de Pätter ass. Wann Der dat normal fannt hei zu Lëtzebuerg, da musst Der dat soen. Mir fannen dat net normal. An dat do, niewent allen anere rechtlechen Aspekter, an dat hätte mir als CSV-Fraktioun gären opgekläert, an dat kann een elo au calendre grec versichen als Majoritéit, 31 géint 29. no erauszezögeren, mee mir kucken deem Spill do net méi no. Déi voll Transparenz, déi ass hei weder vum Ministère, kënne mer net erkennen, a mir gesinn och, dass se hei vun der grénger Fraktioun net spille gelooss gëtt. Mir kucken deem Spill hei net no. Mir wäerten deen Débat hei wäerte mer féieren, a wann et net zu enger Konklusioun kënnt an der Kommissioun, an der Comexbu, net zu der Ëmweltverwaltung, da wäert en hei gefouert ginn an noutfalls wäert en an enger Enquêtëkommissioun geféiert ginn. Merci, Här Roth.